Bwanyima y'ekitongore ky'eby'empurizagana ekya Vision Group okugwa omu rukwe rwa bamwe omu banyamyoga omu by'entunguuka ngu batandikire kutaahirira ekibira eki obwo barikuhingamu ebikwijo ecwiremu kukora amakuru agatarikushushana aha kibira eki okwenda kworeka akabi ak'okukihinga. Ekibira eki ekihunzirwe kurungi kirimu omugyera ahamwe n'enyanja byona birikureebeka gye otwariiremu n'enyamaishwa ez'omu kishaka zimwe aha nshonga ahabw'enki enganzi ya Bungyereza Winston Churchill yayetsire Uganda eihunde rya Africa. Okurugiirira aha ripoota y'ekitongore ekirikureebuuza ebibira omu Uganda, ebibira omu Uganda bikaba nibishangira ebicweka 24 ahari buri kikumi by'eitaka omu mwaka gwa 1990, kwonka omu mwaka gwa 2015 bikaba byakyendeire okubaasa kuhika aha bicweka 8 ahari buri kikumi. Okucwekyerezibwa kw'ebibira omu ihanga kwaguma aha rurengo oru nikimanyisa ngu omu myaka 25 Uganda neija kwongyera kufeerwa ebibira ebicweka 8 ahari buri kikumi ahagati y'omwaka 2015 okuhitsya 2028. Ebiro 15 eby'okwakataano omu mwaka gw'e2019 mukuru w'eihanga Purezidenti Museveni obwabuganaho abanyamakuru omu disitulikiti ya Masindi akaragaanisa ku arikwija kurwanirira ekibira kya Bugoma kwonka na gunu gujwa abantu tibarikumanya ekyabaireho. Nareeba ekibira kiinemu ebituruturu. Purezidenti Museveni akahamya ngu abantu abarikutaahirira ebibira hamwe n'ebisharara n'abangirizi b'eihanga. Nahabwekyo eki eky'okwomya ebisaaru, eky'okutema ebibira, bunyanzigwa bw'amaani ahansi yanyu Uganda. Nahabwekyo abo abatahire omu bibira, abatahire omu bisaaru nimbasaba barugemu hatariho ntaro n'okusindikana n'okurwanagana. Nitwija kubakonyera. Abakunzi b'ebyobuhangwa nibagira ngu ekitongore ekirikureebuuza enkwatagye y'ebyobuhangwa ekya NEMA tikikozire kurungi omwoga gwakyo. Ekisookera ddala ekibira ekyo eky'e Bugoma, ffe endaba eyaffe temuliimu nsiko, ate mu bibira byonna bye tumanyi mu nsi yonna era mubeeramu obutundutundu obwo obutali bwa kibira, naye nga paati yonna eyo ebeera kibira. N'olwekyo twali tusaba NEMA erowooze ku birowoozo byaffe ng'aba civil society ereme okuwaayo ekibira ekyo ky'e Bugoma ate okukifuula ennimiro y'ebikajjo, kuba ffe tulaba ekibira ekyo kirina emigaso nyingi nnyo. Ekitongole ky'ensi yoona eky'ebibira kigira mulingo kyacwiremu kugamba ekibira nk'okiri. Ekibira kiri ekiikaro kyona ekiina kicweka kya iika hekiteya rundi nizo ezitugamba ebisaahe nka kimu n'ekicweka eby'omupiira obukooto bwakyo obukiraaba kiine emiti neesobora kuhingura obura bwa mita 5 rundi yaadi 5 omu buraira bwayo kandi kyona kikwataine hamu. Ekyo kyona bakitwara kuba nk'ekibira. Bugoma Central Forest Reserve n'ekibira ekirikushangwa omuri Kisindi omu disitulikiti ya Kikuube kandi ekicweka kyakyo ekindi nikishangwa omu disitulikiti ya Hoima obwo ekirikumaraho omwanya ogurikwingana hectares 4,144 kandi nikiturwamu empundu ezirikurenga 500 n'ebinyonyi by'emiringo etari emwe n'emwe birikurenga 201. Okugumaho kw'ekibira eki kuriyo nikutiinisirizibwa abahingi b'ebikwijo enshonga ahabw'enki aba NEMA baine kwimukiramu jubajuba. Amakuru aga gashakwa Ismail Kasoha.